алайкум, массаьрга. Машалла, хьан тӀе гуллуш, тӀе гуллуш, ша дерг. Шу ша дерриге марха баттахь ламазе лела цхьа ламазе оццу. Машалла, ма генте ду шу, да. Эх, вай къа дац хьуна, иштта шу санна тӀекхуьуш къонахой болуш тхуна, шен дин дезаш, шен мохк безаш тхуна. КӀентий, вай хӀун оьшу тхуна, а? Спорт еш дуй шу? Ай, машалла, ду. Цундела вай региональный общественный фондо шу ша дерриге ламазе лелаш дуй ма хиъна, иштта багар а вина, леллелларг ду, юкъара ца волуьйтуш. Цундела шун велосипед шарина, са ю велосипед. Амин. Массара а ду. Ахмат! Аллаху акбар! Шай-шай велосипед хьаэца хӀинца.